Kenapo ado sengketa-sengketa sampai ke peradilan, malah sampai batangka dan bacakak? Karano awak acok kali ndak jujur dengan ranji awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak nan batanyo tentang mambalah ranji, kemudian urang datang dan sebagainyo, atau urang malakok. Nah, iko yang harus kemudian awak susun baliak. Baa kemudian ketiko kito bicara Minang, mengembalikan Minang, maruah Minang, kemudian adat istiadat bantuak samulo, mako awak harus mangaji ka pangka, ka asa. Kalau kusuik di ujuang, baliak ka pangka. Mako untuk itu, persoalan ranji ko adalah persoalan yang paling pokok. Karano dari seluruh sengketa dan sengkeraut, problem-problem awak, masalah-masalah awak dalam masalah adat, mulai dari sako, pusako, dan tamasuk harato atau pusako tinggi, iko adalah mulai dari kerancuan dari ranji. Ado yang mangecekan ranji tu rahasio. Bia kemudian bagalanggang mato urang banyak, urang manjadi pengetahuan bahwasonyo keturunan silsilah keturunannyo batua, mako labiah elok ranji tu oleh lembago-lembago nan ado atau lembaga yang ada, walaupun kemudian debatable atau punya ada diskusi tentang kehadiran lembaga secara administratif, kito harus mendokumentasikan ranji secara digital itu. Karena persoalan ranji, awak kemudian ado problem-problem yang terkadang ranji itu mudah dipalsukan. Terkadang ranji dengan kebutuhan awak, awak potong ranji itu. Untuk itu, kalau ingin kusuik ko salasai, harus mangaji ka pangka, ka asa. Jaleh kemudian, baa sabananyo silsilah atau ranji dari keberadaan awak. Persoalannyo, iko yang acok kali awak lupokan. Kenapo ado sengketa-sengketa sampai ke peradilan, malah sampai batangka dan bacakak? Karano awak acok kali ndak jujur dengan ranji awak. Ado kemudian orang yang kemudian jujur dengan ranjinyo kalah di pengadilan. Malah orang yang memalsukan nan manang. Nah, untuk itu, kito benahi ranji awak atau silsilah keturunan awak, sehinggo jaleh sabananyo sia yang punyo sako ko sabananyo, sia yang punyo pusako ko sabananyo. Nah, kalau itu jaleh, insya Allah, sengketa dan konflik di Minangkabau, terutama terhadap sako dan pusako, ndak akan terjadi. Untuk itu, kepado kito, yuk, kito perbaiki, atau kalau ado ranji nan mungkin hilang dengan alasan hilang tabaka dan lain-lain sebagainyo, kito harus buek ranji itu, bia indak hilang, kito dokumentasikan ranji itu dalam bentuk digital. Sehingga kemudian awak ndak bacakak kemudian hari. Apolagi anak-anak mudo kini ndak seperti urang dulu. Urang dulu imaik dalam manyimpan, hati-hati dalam manyimpan dan mengetahui baa kemudian silsilah keturunan urang lain di sabalahnyo. Kalau kini, jankan ranji keturunan urang duo generasi, tigo generasi. 10 rumah ka kida, ka kanan, ka suok, ka muko, ka balakang jo, anak-anak kini ndak tahu jo urang nan ado di sabalah-sabalahnyo. Untuk itu, yok, bia ndak ado sengketo di ranah Minang, ranji tu harus awak duduakan baliak. Kalau ranji duduak, insya Allah sengketo ko ndak akan ado ka muko. Jan awak tinggaan masalah-masalah ka di balakang hari, generasi-generasi mandatang, yang kemudian mungkin mereka secara adat ndak paham adat, ndak paham dan ndak ado jugo yang ndak mau tahu. Bia ndak maninggakan sengketo di balakang hari, kito harus duduakkan ranji kito, bagi yang alun duduak, ado nan ragu, sehingga ndak ado konflik-konflik. Kito ndak ingin ado bakonflik, persoalan cakak-bacakak, persoalan sako dan pusako di Minangkabau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.